mun khat na ana tohkhom nauva hin, alamkai pau hin ipi asei em iti ahile, eiho ina tohkhom nauva hin mi tampi in ipi ibol u ham iheuvin, chuteng le iti ibol u ham jong iheuvin, ahinla ipi dinga ibol u ham ti pa hi tampin ahepouve atin ahi. Chutobang ma nge chun tuni nikho a kiloikhomna hen lang changval a hijongle mihem tampi hin ipi ibol u ham iheuvin, ahiloule iti kibol u ham ti jong iheuvin, ahinla ipi dinga kibol u ham ti pa hi ina heji pouvin ahi. Hiche pentah pa why, the big why, ipi dinga kiti pa hi ina suhmil ji teng uva ahile, mihem tampi hahsatna hung teng le ithoh jou pouvin, chuteng le lolhinna ahung lhun a, themcha aboi ahung um teng le igin a give up ji tauvin ahi. Keima vang hiche video kisem lona pentah ji ho hi, abul a ipi dinga kana pat ham ti hi kana suhmil khah ji teng ahile, thasetna neocha cha hung um jin, chuteng chule kana bol nom ji tapon ahi. Ahinla kahin geldoh kit teng le hiche pa hi ipi ding pentah a kabol ham ti pa hi eitoson kit ji ahi. Hijeh chun tuni nikho a loi le pai tampi hitobanga ipi dinga ibol ham, ipi dinga lekha kasim ham, ipi dinga houin a kache ham, ahilouva le ipi dinga gampam a kache ham, ipi dinga la kasa ham, ipi dinga thu kasei ham ti pa hi ina suhmil teng uva lolhinna tampi aum jin ahi. Hijeh chun tuni nikhon thu chomcha kitilkhouna nei kit u hitin. Hijeh chun apatna achaina gei hoitah a ana ngai a, chuteng le tuban teng le ibol itoh nauva hi lhahsamna thei, tu pettah a ibol itoh pa, isim pa, ahiloule ichena pa lhahsamna thei, hahsatna ijat um jongle ijo jouna dingin ipi dinga ti pa hi ina geldoh un dingin thah tah a kitilkhou diu hin tin, apatna apatna achaina gei hoitah a ana ngai dingin temna kanei in. Akhatna pen a chu lekha simna, ahiloule competitive a najaona, ahilouva le jat chom chom a nabolna ana ngahdoh nom ji tan. Mihem tampin hiche phat khat le ahung kigel ji ahi. Khatvei kom le kingahdoh nom ji tan. Ajeh chu insung mi genthei, insung min eison jou talou, ahile eima jong kihop talou, exam them vetna vel vel a ipan jeng vanga kijou talou, inaichana agamla cheh cheh dan a um ji ta. Chuteng chun ana ki give up nom ji ta, kihaisan nom ji tan ahi. Ahinla sopi, tunia kasei nompi pentah chu ipi dinga nana pat ham, first step chu ipi dinga nana lah ham, thah tah a na geldoh kit dingin temna kanei in ahi. Abai a ahile mi jouse chang thei talou ding ham. Hijeh chun ahahchana chu thil chu hoi ding ahi. Hijeh chun ipi dinga kabol a, ipi dinga kasim pat a, ipi dinga kache ham ti pa thah tah a na geldoh kit ding katahsan in, na geldoh kit dingin temna kanei in ahi. Hijeh chun nanu le napa ahiloule khonunga naji nacha ding gelna, khonunga nakhankho ding gelna a, hahsatna, gentheina palngap cha dinga nana kigel a nache ding katahsan in ahi. Hijeh chun hichu jom jing jengin, thah tah in tuni nikhon ipi ding pen a lekha sim kahim, ipi dinga hiche laiya che kahim, ipi dinga tuni chan chana hi hahsa tah a hinkho mang kahim ti pa isuhmil lou dingin apatna pen in kitemin ahi. Ani chan a chun Bible simna mun a nache ta hijongle, iche lou vangin Bible simna mun jeng a jong mi seina ijah a kon a hon, Bible simna thil hiche college a um dinga kilom lou tah tah thil tampi aum jin ahi. Guhchat, lahchat, ahiloule thaset, ahiloule kiseiset to, ahilouva ahile oijo thanun louna, Bible sim ahi mana chu mihem jouse vantil banga ina gel ngai, ina ngaito kom chapang lunggel lai chan ana um in ahi. Ahinla tunia iseidoh nom sopi, leiset chunga hin inch khat jong hi Satan thahat louna aumpoi, Satan thanei louna aumpoi. Van gam tailou chu chamkimna umlou ahi. Hijeh chun tuni nikho a nangma nagel banga chu um hih ta jongle, tuni nikho a Bible college a ipi dinga nache ham ti pa chu nageldoh ding ahi. Bible college a nache masanga chu nakho naveng ahiloule na insah na inlhang, na insung mi pohnatna neitah a nakalson ding katahsan in ahi. Hijeh chun naloi napai kisuhmosah in, ahilouva le sum le pai hahsat jong kisuhmosah in, ahilouva le teaching kisuh lou jong kisuhmosah in. Hiche ho jouse chu ipi dinga nahung kon lou ham ti pa chu hoitah in gel a chun, hiche ho jouse chu bei jeng ding ahi. Hahsa vang hahsa inte, hijongle ipi ding pentah a why ti pa hoitah a igeldoh teng uva le jo jou theina vang chu Pathen tha ipeuvinte. Achaina pen in, hiche Jesu Christa huhhingpu hin leiset chunga ahung ahin, aman ahung lona pentah ahi. Ipi dinga hung ham ti pa hoitah in ana he jing jing in ahi. Ama seijui ho toh Gethsemane hon a aum pet un, Rome sepai ho le ho lamkai ho ahung uva, seijui Peter in thempu pa Malchus kiti pa bilkol asat lhah chun, Pakai Jesun ipi nasei em itile, Nachemjam chu akoina akoi kit in. Ijeh inem itile chemjam pante chu chemjam a lou ding ahiuve. Ole tutah jenga jong hi kapan avantil janel 12 sanga tamjo eihin solpeh na dinga kathum theilouva nangaito am? Ahinla chutin kibol le hitia hi thu soh tei ding ahi tia lekha kisun chu iti guilhun ding ham ati. Hiche Jesu Christan leiset chunga ahung lo hi ana hepen tah jengin ahi. Ahile Jesu Christa chu tao thei ahi. Seijui janel 12 jong chu, janel 12 jong chu hung thei ahi. Ahilouleh amaho hung seh seh jong chu angaipoi, Jesu Christa amatah Pathen chun tui, lengpi tui sosah thei. Ahilouleh Lazarus athi kaitho thei pa. Ahilouva, ahile mi 4000, 5000 vahva thei pa. Thiphah ho damsah thei pa chu ama le ama kihuhhing thei ahi. Ithei mama jeng ahi, ahinla aman achu ana bol pon ahi. Ipi dinga ham iti ahile, Jesu Christa chu leiset chunga hi chonset te lhatdam dinga, leiset chunga hi hung ahi. Chuteng le athi dinga hung ahi, cross chunga thi dinga hung ahi. Ama chu chonset te lhatdam dinga hunga, chonset te sumang dinga hung lou ahi. Ti pa chu Jesu Christa ana kihet chen in ahi. Hijeh chun ama thi chan geiyin thunu ana ngaiyin ahi. Thununna in ana thin, chuteng le ni thum ni in athoudoh e ti chu iheuvin ahi. Hijeh chun Jesu Christan ipi dinga hung ham ti pa chu ahet phat in ama dei bang hitalouvin, Pa dei banga ana chen, ama jalin nang le kei chonsetna a kona huhhingna chang tan. Chutobang chun tunin nang le kei in jong tunia ibol pa ipi kibol ham, iti kibol ham ti ihet bangin ipi dinga kibol ham ti hi he le hen, koiman eitin jou lou ding ahi. Imasangin goljona ahilouleh pachanna chun eingah jing e ti bou ihet ding ahi. Chaina kei geiya lunglut tah a nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in nalungdei le nalungtup namo soh kah seh in thahatna napeh jing jing tahen.